Bonsoir, chers compatriotes. Tɔnye Togotɔ Mudogbe na mi trɔ ya. Je vais faire une émission d'abord en éwé, puis en français. Résumer un peu en français. Parce que, dit-on, le linge sale se lave en famille. Donc, je veux que mon peuple comprenne que si on cultive un champ, on sème des graines et on laisse les mauvaises herbes, elles vont attaquer les semences et les semences ne peuvent pas produire de récolte. C'est ça la lutte togolaise. Donc, il faut débarrasser cette lutte des poux, des épines, des ronces, des ivraies, des traîtres. Il faut les dévoiler pour que le peuple sache comment prendre son destin en main. C'est ça. Ke wa wetrɔ ya le gblɔm be ɖe no da gble ye opa nuku ye wogbe be egbe baɖa ke woe to ɖo nukua me yi ma ge oa, enuku ko ye wopa mu dza si na o, o la ŋe o. Nene be le wa. Avua mu le kpɔ ta o. Avu ke mi le wɔ be míakpɔ ɖeɖe, míado go to dictature RPT ni tɔa mea, mu le kpɔ ta o ɖoa avua mea egbe baɖawo le, amebletɔwo le, ame doasitɔwo le, yudawo le. Nene be le wa. Vɔ ne mi kpɔe be o ame sia ame ne va míawɔe nene mía mía eƒe 31 ya amewo kuna mí, amewo yi gakpɔ me, amewo ɖo gbe, amewo dzo koŋ le avua me va yi ɖo gouvernement me. Mi mle biɔ se be nu ke ŋuti be le yi nenema. Ye ne wobe yewoakɔ nu le nya ɖe dzi ne yewoaɖe nu gɔmea, mia mi le ba opposant dome be ɖe opposant ma so gake me avua tɔ egɔme. Game me xɔ ƒe 90 yewotɔ avu ya dzia mama le wa me. Agbebɔ be yi ma kpɔ Kofi go. Be yi ma kpɔ Edem Kɔdzo, Edem Kɔdzo tsã be yi ma kpɔ Zi Kristo. Ame ya be yi ma kpɔ ame ya. Zaifa ye va be yi ma kpɔ ame ya. Ame sia ame le edie tɔ. Nene avua tɔ edie wa. Ke wa popo se ke die wotu avua ɖoa mu nyɔ fondation mu nyɔ. Ne fondation mu nyɔ na axɔe ɖo kpa eglia le fɛ. Aye mi bea yo ma nɔ fi egli la va mu dze ame dzi o lo. Mi gbã glia. Ke mi gbẽ kpɔa mi gba trɔ tu xɔ yeye ɖo fondation gbegblea dzia ɖe ma ela nyoa. Be ɖe na avua la gblea ɖe. Ne egblẽ keŋkeŋ ne mia trɔ dégager fondation ne mia trɔ tu fondation nyuie ne avu ya. Mia nya be ne ƒe ame 5, eƒe ame 4 mi la sɔ wɔ Togo la trɔa, mia wɔe le ɖoɖo nyuietɔ nu. Enya ye wa. Mi mu le dza ɖe kuku na ame ɖe be ne va ne mia ɖe Togo o. Ezo le bia xe otsɔ le axɔea me. Kpɔ be o mi va mia tsi zɔ be mi sɔ o zoom. Donc mi ɖo la he nya wa keŋ gbe o le nyuie ɖea. Soit o site le mia dome va yi sɔ axe bu le afi bu alo o kpɔ afi ko dza mlɔ alo o le ame ke o tɔ zo axɔea me. Eŋuti o mu dzi la tsi o ɖe. Yɔ ŋutasẽla le fi mi. Mɔnukpɔkpɔ ke ye mi kpɔ ya Mawu sɔ na mi be doa ne trɔa kpɔ mia nɔ gblɔ hɔnvi be nya ɖo kpɔ mia bo ne va ɖe kuku na amewo. Dukɔ ke mi nyi o. Nyateƒea ɖe mu vivi na sese o. Ne ma nya se na mi o mi nɔ mia be vivitia me. Wetrɔ ya ŋdza ƒo nuƒo so fovi kataku ŋuti. Fovi kataku ɖe nye nya fi ke be dogo so. Kafra, kafra, kafra matakle ya takɔ abɔm le sio nɔna kekevi me. O, gaɖea me kpɔa o, surtout 2017 wa ke tikpi sitea, kataku tsã site gblɔna nya mi be o voilà, be yo le mouvement mubue ke me akpɔa NC bis ye nyi nubue ke wa. Ame kewo se gɔmea, woto le nubue ke me. Kpa mi va nɔnɔ ŋgbedome na wo. Kaka woame ŋua gba va be Togo debout, Togo debout ANC trisi ŋua ANC bis ke. Mi dzɔ ga le fie sɔ ɖo ɖa woe. Be wodza wɔ nu aleke mi dzɔ ka ɖo ɖa wo be amia wɔ ne ba nyɔ. Akpoa ANC takpo le ʋli le Togo debout kudo ŋu bue ke ŋua me. Enu ke na société civile mu le ɖo ta wa. Togo be société civile wa soit RPT ni sɔ ga na wo be ne créer nde wo ne sɔ flu ame. Alo opposant wo sɔ ga na wo be mi créer nu ya mia sɔ flu ame. Ye Fovi Katakua bon. Mi nɔna, mi nɔ kpɔɛ be tsã le dzi changement. Kaka élection 2020 ya eva le gogo. Oh. Amea kpoe va ɖe ebe ANC tɔ nyenye sɔ le fiɔ. Ah bon, ok. Enu ke ŋuti société civile a. Société civile kpɔna ŋusẽ wu parti politique kpata ne wosi te ƒo nuƒoa, amesiame dzɔna. Vɔ Togo tɔa, wonya afike wokpɔna ga le. Ne munyi régime gbɔ ye oa, opposant wo gbɔe. Ye opposant ɖewoa régime gbɔ xɔna ga le gbegba sɔ nana enu ke ye wole yɔ be société civile wo. Donc enya mu le wo la gblɔ o. Miakpɔ be ame ŋkuta ke nyi professeur David Dosseh, ɖɔkita gãwoa, etsã Jean-Pierre Fabre gɔme be le. Jean-Pierre Fabre kudo Isabelle Amegavi, Eric Dupuy, club ŋɔ. Woa gɔme be le. Be bɔbɔ eɖokui na wo. Enu ko le dzia ye tsã le dzi. Société civile blibo wo fia kɔkpa mi bɔ nu ɖoa parti ke me mi le la ye mea mu ɖu dzi oa mi le bi dzi be nu ka ŋuti peuple mu sɔ yiwo ma e DMK ye be sɔ ma ye mi le kpe akɔ kudo DMK peuple ye mi le kpe akɔ kudo. Fifia fovi katakoa so election abe game kpoe be tɔ nya trama trama ɖewo gbɔgblɔ. Ne mato nyawo na mia, eye nyam to le platform kpata dzi parce que afi ke be le kpoa, enya tramatrama ɖo, nye nya afi ke be kpɔ le o, wobe wɔ sociologie vɔa, ne amea le do français gbea ŋbiɔna se be ɖe amea exɔ bac a, amea eɖo niveau BEPC a, parce que ebe tournure français ke wobe mi trɔ yi YouTube dzi ne miakpɔ Fovi Kataku be interview ɖa. Kpɔa ebe yi wɔ sociologie eye la ŋɔ test ɖe be nature, culture, société. Asɔ ŋɖoɖo ɖa ke ye enua mu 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 sɔna kudo nu ke le dzɔ. Etsa copie kpɔa nene kpoe platform no gbɔ nya viɖe ko be ya critique opposant kpɔa odo go ku fovi kataku. Odo go ku opposant be sɔdza ye. Ela so ta na ela ela so aɖe le nu me na. Vɔa Afi ke ŋdza ɖe fia mi be ame ŋu ame baɖa be nyea, nye ŋdza gblɔ nya ɖe kpe ke ye masɔ ɖa dze ɖe si o. Maƒoe ŋutɔ be interview ɖewo ke be wɔ da ɖe YouTube dzi na mi ne miase. Gake me fu se na Dzagba kua, ye be va le gblɔ nya ɖe be Yi nɔ très proche na Fuse na Djagba. Mi nɔ se ɖa. Info, le Togo à votre portée. C'est une très grande tristesse. C'était dans une nuit où je me promène sur la page Facebook et un camarade de lutte écrit que nous avons un deuil, que la société civile a un deuil. Et j'ai commenté. Ele pomposo fu sena be kunti. Après, j'ai cru que bon, peut-être c'est de l'amusement, etc. Mais déjà à 4 h du matin, je me suis levé et je m'avais sur Facebook. C'est là où je découvre la nouvelle de la mort, du décès de notre compatriote Foussena Diaba. C'est une tragédie parce que la dame, comme comment je l'ai connue, j'étais à la maison une fois et un camarade journaliste m'a appelé. Il m'a dit Fouvi Katakou. Je dis oui, tu es à la maison, je dis oui. Quelqu'un m'a donné quelque chose de te venir te remettre. Quand on peut se voir, je lui ai fixé le rendez-vous. Il est venu chez moi à la maison et dans sa main, il a un nouveau portable de la part de Foussena Diakba. Or, en ce moment même, j'avais un problème cruel de portable. Mon portable ne fonctionnait pas bien. Je prévoyais d'acheter un nouveau portable. Et brusquement, ce portable-là tombe dans ma main. Je dis, ok. Mais déjà, la dame, je l'ai vue dans une marche. Bon. Ebe ɖe ke dzesi Foussena wa, ye le. Kpe yi xɔlɔ̃ journaliste ɖe yɔe be ame ɖe be yi ne sɔ eŋɖe nɔ. Ye esɔ nua va nɛa telefone yeye ye Foussena ple sɔ ɖo ɖɛ. Vɔa be gamea yi be telefone gble tsã ke ye yi le bu tame be ya ple telefone bu. Funu be sɔ dzesi Foussena le. Sɔ yi edzi egba va gblɔ be yewo yi ŋɖe le Accra. Foussena se be yewo va. Oh, ye be yɔ be mi va kpɔa yi le Accra yi mi wɔ si nyina yɔ be va yi kpɔ wo le hotel a. Be kplɔ wo kaka kɔe sɔ ɖo yi be ŋu me yewo le kasĩŋ kaka be kplɔ yewo va yi ɖu nu le afi ɖe yewo nɔ funu kasĩŋ kaka ke gbe ŋu ke yewo sɔ dzo gbɔ va Togo. Donc. Míagblɔ kpo be fusena eh, mu dzesi amea sã vɔ ke kpɔ be le avua mea, ebe yeawɔ nyui nɛ, ye be sɔ nyui sɔ wɔ nɛ. Wa nuke dzɔ? So gakeme telefonu wa dza lɔme nɛ ye DMK be nya dza anyia, enya nyuie ɖe be fusena ŋua ele DMK me. Ye egba gblɔ le ŋkɔ tsã be enye ame ɖe ke ye Mudzina la tu eɖokoe ɖo parti politique ɖewo me o. Ele dzi kpo be afike ɖeɖikpɔkpɔ la so va na Togoa, yi la nɔ funu. Enua ŋti enɔ PNP mea, ke ekpɔe be alternance a DMK sɔe gbɔna, egba nɔ DMK yome. Nene mía ame ɖewo mi kpɔe wa, ke ye zikpui sia mi nɔe yome, Bob Akitani ya mi nɔe yome, Jean Pierre Fa mi nɔe yome, problème mu le o lo. Ke tsikpi va mi nɔe yome ayi tɔ be ahan eh, mi mu ɖo principe o, mi le sigba ya ƒoƒo, mi le yi eh, mi le to mɔ ɖe kpekpe dzi kpo le yi, wotɔe dzi. Fifia DMK va va, ke mi be ah, DMK mianɔ ŋgbedome ɖe tsã miakpɔ ŋke bana ɖa. NC ku PNP be ahan, mi ɖo principe o, gbolowo mi nyi, esakpo mi le ɖiɔ. Mi be ɖe mianɔ nuteƒewɔwɔ me na agbetɔ ɖe ke minya be amea le ble mia? Mianɔ nuteƒewɔwɔ me na ame ɖe ke ye le ble mi ma? Enunyanya eŋua? Edukɔ lɔlɔ eŋua? Nyam le gblɔm be ɖe ne yak damehan ye wɔ coup d'etat egbea, manɔ ŋgbe dome nɛ la. Sigbe ɖe ke militaire malien wɔ coup d'etat na IBK, manɔ ŋgbe dome na wo. Alternance mi le di famille ɖeka le kplɔ mi si kan 8 ans ya ɖe. Esu nene. Esu nene. Ye no le ame ɖewo me ƒe 31, ƒe 31 mi nya ŋke be nyia. Ame ko sɔ ƒe 31 yo le vovo me sɔ wɔ dɔ wozu milliardaire. Wonunɔamesi geɖewo le woa sie ye opposant yawo ya ku régime woxɔ 31 ans le mía si kpoa míagbanɔ ame ŋɔ yome be wone gbaxɔ 30 ans bu le mía sia. Mi la si le ahedada me aku tɔgbe le ahedada me mia viwo tsã la va nɔ ahedada mea. Enua ne trɔ kpo mi le die ye mi nɔ mia yome kakakaka gɔ ke mi dze kpoe be ame bu va mi nɔ yome kpoa evɔ mi ma se nya o. Enya ko mu dze o kpoe mi le kpa ɖo ame ŋuti. Ke miawo minɔ ŋkɔ aɖe, ame ɖe kpa nya ɖo mia ŋutia. Minya be munyi miawoe nye ame nyuietɔ keke asɔ wu ɖe, vɔ Français gblɔna be mal nécessaire. Mi la nya be amea munyɔ vɔa enyɔ sɔ wu epete eniria. Epete eniria le gble du ya. Donc ame ŋua ke va, Jésus-Christ ne le ble mi, mianɔ etsa yome miakpɔ. Boba Kitani ne be ku tɔgbe kakaka tsa mianɔ eyome. Maître Agboyibɔ minɔ eyome, Jésus-Christ woe va ƒo ɖi. Le woƒe nyinɛviwo Zarifu ayivawo, woatsɔ va na mi mɔkpɔkpɔ ga ɖe me. Zi Kristo va ƒo ɖi, ŋutitɔ va ƒo ɖi ame ŋɔ. Ye tikpi va va kpɔa, efe nuɖuɖu ŋua kakakakaka. Egbea, tikpi ta ke mi ʋlia, etsã va ɖo fe nuɖuɖu ŋua me ɖo DMK ŋuti. Kpɔa, fi ke mi le yi o. Ne mi ma kpe ɖe DMK ŋuti, mi ma bɔ nu kpoo ne nu ke DMK la te wɔa, ne ba wɔa. Ne ba wɔa, ye wò fovi kataku. Ame ke ye va xɔ na wò ga ɖe me. Va sɔe be amenyenye sɔ ɖe fia woa, wonya be le ƒuƒoƒo ɖe me kpoa, a woʋu ahwa ɖe ŋuti. Ma me baɖa wònyia, nene mi baɖa le Togoa ye ŋua. Leke Togotɔwo baɖa, ye nyi wò fovi kataku tsã. Wòle kpɔa, wonya ɖe Kafra lo, mle ɖe kuku na Mawu ke ɖo wa. Osɔ na leko lia sɔ ɖo ŋkɔ be kafra yi nyi matakle alo dɔnɔ. Donc amewo la si eŋua woma zu yi o alo mu nenea ao. Nya ne nɔ nyi tsa wɔ mu nyɔ ma gblɔe. Ne dada nye ma gblɔe. Ame ɖe kpekpe kote ne patron nye le dɔ me tsa ma gblɔe ne la nyama anyam. Ŋgba sɔ handicap o sɔ ɖo ŋkɔ. Ne wowɔe nyuie ɖea, gakeme míkpɔe be wowɔe nyuie ɖea, míle gbe dome na mi kaka, mí mobiliser gasɔ ɖo ɖa mia be Togo Dogbu kudo Mbweke. Vɔ egbe ko mele wɔe nyuie ɖo, nya ma gblɔe. Atena si wole di alo ee, Jean Pierre Fabio me wodi la nɔ. Togoa ne trɔ ye alo NCA ne yi ŋkɔ ye. Míle kpɔa? Kpɔ be yi sukulu koa, nature, culture, société ya mí ma kpɔ nu o. Enya tramatramawo kpo ye wogblɔna. Hein? Nature, culture, société wa trɔe be nature, société, fanatisme parce que eye caractérise o fanatisme. Fanatisme. Mle biɔ se bo yi sukulu nya wa ɖo le ko dona français wa o dza na ve ŋutɔ. Vɔa nya be wonyina lapin kudo koklo be nuwɔ, woma lé be na dɔ wa ne wotsa na wɔ na ɖua. Kpɔ anɔ s'agiter, ava nɔ, ava, ava, ava nɔ tsaka mo na ame. Eh, ɖoa Jean Pierre Fabre ega ke wole tu ne 40 millions par mois ke be le xɔ le régime gbɔa, le jouer be faux opposant be rôle a, ele dzi ɖe na wò tsã be anɔ attaquer mi. Woma nɔ coin wo mea? Woma bɔ nu ne ke mi la te wɔ ahe alternance va ne ba dɔn wò tsã dzia? Eh? Nyam kpɔ nɔnɔme woa, ete ɖe dzinye be o, amea le kekevi me le wɔ leke, ne ɖe du ya nyɔa ɖe, dziɖuɖu ma do mɔ ato axewo kee, ame ŋua leke wola te nɔ sɔ kekevi anɔ yi woabe xɔ me, anɔ le woabe abati dzi ko manɔ kpe fua, anɔ kpalo, fiya gaze kudo kpalo, enu, ne ŋkpɔ woa, susu ŋua kpoe nyɔna nam. Togo ŋua ɖe mi la trɔe. Be ame kewo nyi dɔnɔ sigbe woa, kekevia, dziɖuɖue la nɔ ple na wo. Dziɖuɖu fi assurance invalidité ne egamu le ƒomea si wa assurance invalidité ƒlena emɔ wa emɔ wa be ɖo le le Mawu be ŋkɔ me ne mu yi fiase ɖo me enyi na deuxième me be fiasewo ŋkpɔ na mɔ wa ke le motorisé o ma gba nɔ kpe fo soit batterie alimenté ne alo la charger kaka kpɔa no o la gbe nya zi bouton kpɔa enua la nɔ zɔ ko ɖe kpɔa sɔ alɔ da ɖe anɔ zi vi ɖe kpɔa ela nɔ yi kudo ŋbuna tame be afovi kataku ame yɔ lekea enua ye dze na wo kaka ŋva yi kpɔ enua be prix deuxième me le afi ɖea leke kekevi ŋɔ xɔna tsi ɖoa ŋkpɔe mo so mi franc be ao ne Mawu yra ma ɖe nye mate ŋu ƒle nu ya na afovi katakua vɔ afovi kataku e role ke me wòlea ɖe Ne Togoam trɔ fifi o, wova le attaquer DMK, ne Togoam trɔ fifi o ɖe, me ke dzi beton. Me ke woe gbadza kpe fo, nu miawo ya. Nyamu nɔ Jean Pierre Fabre ŋgbe dome depuis ke be nɔ MC me, UFC me kakakakaka 2010 nu ke Jésus Christ wɔ nyam kpɔe 2005 ke ŋgblɔea le woabe siège le funu be ya ƒome. MC UFC be tɔ be ya ƒome le be ebe le funu le troisième arrondissement. Wobe ya ƒome. Ye ŋkunye mea, wole reunion kpo ye e UFC be reunion ye ame ɖe kpoe gblɔ nya be o e enya ko wole gblɔ nua ɖe ne yewo sɔ susu ya tsã leke be leke regime la reagi ɖo ne yewo tsã yewo yewo ɖo la sɔ emɔ ame eve. Nya ke to le UFC ba gbɔngbɔ be ŋkume ba be ŋua pete tɔwoe mikɔe da ɖe xexe nu ko droe leke sɔ tutu ame ti bliboa da ɖe xexe nu be yɔ parti me mi le alo secte me mi le Togo be nya mi le wɔ alo agbetɔ agbetɔ Jésus Christ kudo be ame ŋua be nya mi le wɔ. Kpɔa mi le avegloma ame wa me kaka 2020 ya. 2020 ya kpɔa mi ma nya nua. Nu ke ye nyi Jean Pierre Fabre o. Etsa wɔ ebe tae. Parti politique o ya la va yi. RPT a. Nu gba le o ɖe. Eh? Eh, cuite ke ye Olympio ɖo a ŋgba le o ɖe. PFC ke Bob Akitani nɔ ta na ke gbɔ fa ɖo ise me ŋgba le o ɖe. PDS Arifa eva tɔ fi ke mi la gba kpɔe le o. UDS Togo Antoine Foli ɖeka kpoe le funu peut-être Jean Wukali kudo ame kuitɔ ɖewo kpe ɖe ŋuti. Partiwo nu va yina. UFC wɛ kaka fi ke be le o. Fi ke be le ma. Partiwo le gbogbo ke nye ma te yɔ na mi o ɖe. PMP tsã ke be wɛ va yia fi ke be gba le ma. NCA mu vɔ nɛ vɔa. C'est que enu xoxo nu va le yiye ye wole va mi la lɔ. Sauf ne miantɔ mi lɔ be yewoakpa ɖe susu buwo be yewobe nu xoxoa ke le gbɔdzɔa yewoatrɔ nɛ zo yeye. Vɔa mi le funu anya ke mi le gbɔ so 90 a ye kpo mi gba le gblɔ kaka 2020 kpa mi be nu ne trɔa. Politika mu nyi magic ye o ɖe susu ye kudo akɔnta ye. Ku lɔlɔ̃nu nyuie, dzitsinya nyuie, nya lakpa o, mu nyi business o, be ne nua ba trɔ dumeviwo ne vo. Leke wɔ, Laurent Gbagbo gblɔ be ɖe, ne wo be akpɔ ga va yi wɔ affaire, vɔ wo ke le wɔ politique le kpɔ ga, eh, afiafitɔ alo ame corrompu wo nyi. Wo le fi dua be ga alo wo le ɖa dze, wo le da lakpa be yi le wɔ ʋiʋli, wo le lɔ ga sɔ le na wo. Ame mu le wɔ dɔ nyi mi le agbea, mi mu le biɔ mia ɖokoe si wa. Mia me kewo le fɔn le dɔ me le xa de, même ne 500 000, 1 million mi gba le xɔ par mois ɖe, ele su mia. Ele su mia. Ye kpɔa, anɔ ŋɖo kpo ɖeka anɔ s'agiter. Egbea be mission mu le wɔe na woe fovi katako. Nukɔ le dzi o. Enye ke ye lɔn wa ɖe, enye gba le to nyawo na woe gbe. Enye gba le kpe akɔ kudo woe gbe. Ole se gɔmea. Ola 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 nɔ anyi kpoe. Ola nɔ anyi kpoe. Fifia enyawo le gbagbagbagba ogblɔ. Parce que ŋva gblɔ le afi ɖe be ele nenea otse si na kpɔ anɔ ɖo nya ko mle gbɔ ŋuti anɔ poste nuwo le page wo dzi. Mle gblɔ be ne ya game hã alo kadanga gbɔ coup d'état egbe tsã mía soutenir. Enya ko sɔ ɖo ŋutia nye be eh même ne ame ɖe gba trɔ dzime le régime ame tsã amea mu le qualifié be ba te nyi opposant meke wònyi o. Meke wònyi o fovi kataku. Abdoulaye Wade ɖe ma be oyɔ ɖo kpekpe me sɔ wuia. Mu nyi ministre na Abdou Diouf zi gbɔ zi geɖea. Mu va mɔ Abdou Diouf ƒu anyia. Macky Sall mu nyi premier ministre na Wada. Nu ka wònyi ma fovi kataku? O ma bɔ nu viɖea? O ma bɔ nua? Ewo nua ko le kekevi wa me o dza sɔ ɖo ko sɔ kudo Macky Sall la. Enyi ministre ku premier ministre na Abdoulaye Wade ke kpɔ be nua mle nyo parce que enya gɔme nɛ. No la mu régime dictatorial yɔ ƒu anyi ɖe o la nɔ wa me anya nu ko nyi aɖo aliwo le wa me. O se gɔmea woawɔ promesse ɖewo na wa tsã nya be miɔ nu baɖa vɔa mi va miamu régime ya ƒu anyi miatrɔ wɔ Togoa yeye kpɔa mi le fie le s'agiter wo le flu mi kpɔa Jean Pierre Fabre mi sɔ mɔkpɔkpɔ da ɖe dzi vɔ mi va kpɔ be amea mi dza te kpɔ mi afi ɖe kpo ɖe mi dza te kpɔ mi ŋkɔ ɖe agɔnwa kpo mi dzia eba gɔ ye mi dze ma fovi kataku jusqu'en 2020 ame ɖe critique opposant ɖe kpɔa sinon jusqu'en 2018 vɔ enu ko akpata wɔ ega ko xɔ le Ouattara 6 mois c'est ni ke ye wo be yewoa prêter serment ne yewoasɔ ŋku sɔ kpɔ élection. Jean-Pierre Fabre va gblɔ be mi ŋgba yi o ne place wa opposant wo be ŋku ŋgba te nɔ c'est mi ma bu tame be ɖe nu ka le dzɔ Jean-Pierre Fabre tsaka mi ma 2015 be élection, veille d'élection ke yi risque ɖe kpekpe la te dzɔ Jean-Pierre Fabre kudo Patrick Lonsol wo sɔ avion sɔ yi Côte d'Ivoire wɔ aller retour va yi do go Ouattara gbɔ va élection wa ye mi yi kpɔa kpikpirikpi revendication mu le o militant wo to be yewo ma se résultat fo kese ni yɔ wa Jean-Pierre Fabre to nɔ be ne ya xome mi ma bu tamea woɖe miabe ahɔhɔe dangbe kakume sɔ ɖo tagome na mi ya nature culture société eyi nyi nu ke o ye nyi nu ke ma nu ke dza sɔ fiɔ nu ke be nyi o anɔ gblɔ nyawo tramatrama vɔ ewɔ ame ke wɔ nu nyuie na wo ŋua wova le zui egbe wokpɔ le ko vɔe ɖia ye wo attaqué na DMK sugbɔ enuwo sugbɔ vɔ eke ma gba ƒo ya na amewo ne se. La dynamique a nommé certains ambassadeurs qui sont à l'étranger. Quels seront leur travail face aux Togolais en ce moment? Bon, normalement, quand j'ai appris la nomination des ambassadeurs, j'ai dit, oh, c'est une bonne méthode. Je pensais qu'il y aura de nous des conférences pour montrer ce dans quoi nous sommes. Mais les interventions de ceux qu'on a nommés comme ambassadeurs laissent à désirer. Laissent à désirer. Je ne veux pas tellement aller sur ça. Je pense que bon, ça a été seulement un jeu d'occupation médiatique. Parce que dans des pays, dans des luttes où les gens ont fait choisir, ça a été un problème de lobbying. Parce que il faudrait, pour pouvoir faire partie d'un dictateur, on retourne l'opinion des soutiens des politiques de ces dictateurs-là contre eux. En France, il faudrait amener l'opinion française à comprendre qu'il y a quelque chose qui n'est pas réellement au Togo, que les policiers sont complices des meurtres, de la corruption au Togo, en Allemagne, ainsi de suite. Et c'est un travail de lobby qu'on fait. On mobilise les intellectuels, la société civile, et les avocats, etc. Donc, mais quand on voit les directs de nos ambassadeurs, qu'il y a beaucoup de choses à dire sur ça. Donc, je pense que le travail est dans la main des Togolais. C'est à nous de présenter la lutte. Parce que vous ne pouvez pas aller convaincre l'étranger en disant que le problème de mon pays, c'est entre un parti politique et le pouvoir en place. L'étranger ne va pas dessus. C'est-à-dire, c'est pas capacité à montrer le problème, comment la dictature a la même mise sur votre pays, comment la dictature est devenue un système, un virus, et comment est-ce que les gens dans le pays sont amnésiques ou bien sont embrigadés par la dictature. C'est tout cet ensemble-là que tu vas expliquer à la personne, que la personne va vous encore. Parce que les gens savent ce qu'est la faire une dictature. Une dictature, Ce n'est pas quelque chose d'extra. C'est la dégénérescence ou bien c'est la malorganisation sociale. Et les gens ont déjà connu ça, les gens ont déjà étudié ça. Donc, quand on va sur une personne, on dit non, le problème au Togo, c'est tel opposant, tel parti politique, ça n'a pas de sens. Donc, il va falloir que nous arrivons à vendre notre lutte, à voir comment on gagner. Onya ɖe funu ma gbɔ be mi dana dze le wa. Donc obe leko titre noa be la DMK est tombée trop bas en nommant des ambassadeurs à travers les réseaux sociaux. La DMK est tombée bas. Bon, enyawo le gbɔ sugbɔ lo. Vɔ ma to na ko be ɖe adzedatɔ tsã wònyi Fovi Kataku. Adzedatɔ wònyi. Donc be miɔ mi va gblɔna be Togo be problème a, c'est problème ke le opposant dome alo problème ke le parti politique ko kudo pouvoir dome mais fi ke kpa dzidada wa le o. Miawoe va gblɔna nenea. Eh? Oŋlɔ be élection ɖe kpem se dérouler ke ye contexte ale difficile sigbe epe ya me 2020 nene wa ke ye corona va va yo Faure Gnassingbé sɔ confinement profiter sɔ le zitogovi wa. Oŋlɔ bea voa élection ya, malgré tout ça la, élection ya edo nu ƒo ne wu le élection kpata domea. Oŋlɔ be ŋua osɔe be ambassadeur des États-Unis si te kpɔa ŋutɔ kpe be adɔn togoviwo dzi yadɔn DMK dzi be nɔ résultat wɔn me mu kɔ mi wɔ décompte à bureau de vote pas bureau de vote yɔ nuke mi ma to nyawo na mia ɖoko o. Sébastien Nado ɖe ŋutɔ kpe si te nu te dzidzɔe kpa be aya ƒo nu ƒo so togotɔwo ŋutia yɔ ewoe va wɔ démarche wɔn ɖo miabe teƒea. Mikpɔ le ke afɛŋuɖuɖu eɖɔ mia mea tukara ke wo dzi mi le aminyawoa minya gako mi le gu déplacement ke mi lo alo ke mi mu yina aéroport wo ɖena photo be egbe mi yi du ya mo mi mu yina gare wo ɖena photo be egbe mi le edu ya me. Pour telle raison wa kpa mi mu le wɔn ɖe kpe wa député allemand ke wo cité le exiger vérité des urnes ɖe ewo Fovi Katakuku MC cité va to nɔ be one gblɔa mi kpɔ le ke mi le malhonnête mi le kpɔa parti politique ke me ke dzesi o me ke mu nya mi be mi le affilié na pouvoir le accompagner pouvoir depuis 30 ans et puis ame ke différence va comme business dza gblẽ na mia me ke la lɔn be ame ɖe be dziɖuɖu nena be 40 millions par mois ne couper na yo me ke la lɔn ma me ke la lɔn me le wɔ mia enya ŋutɔ ke nyi problème ami le do nu eme lo pétrole gate wa ɖe nu ke wɔ MC tɔm le pompo adzakliwo financer na mi miakpata mi do ha le kɔdovia kɔpia le funu MC tɔ kudo adzakliwo ye ye ewo nyi maire omu nyi fiscaliste o omu nyi inspecteur des finances o expert wo wɔ dɔ journaliste wɔ investigation régime ŋutɔ be amewo leke adzre le wa dome influence lutte d'influence le wa domea wɔn ŋutɔ révélé dossier wɔn na journaliste va ɖe toa o va condamné vɔ ke ye gouvernement ŋutɔ tsɔ odi na affaire ŋua expert wo kpɔe be adzakliwo détourné 475 milliards au moins ye Jean-Pierre Fabre ya si te kpɔ abe ya yi ɖo doute le rapport ŋu ŋuti nu ke be doute o nu ke be doute ma mi le kpɔa mi le kpɔ le ke ye miabe opposant le kpe ɖo aristocratie wɔn tso le nyɔ do aɖe wɔn bo fi du be ga o Jean-Pierre Fabre va le défendre fiafitɔ be ya nu ka ɖe dzi be enyakɔ le sɔ ɖo fiafitɔ ŋu ele teƒe o yɔfovi kataku sukulu kɔ yɔ zã sukulu yi alo gbeti mo yi sukulu o ma bu tamea nature culture société wa ɖe nu ke be nyo fanatisme kpo be nye fanatisme ye kpɔ be ŋɖe kpekpe ko ŋlɔna tsã mu sɔna kudo réalité o nu ke be nyi le wɔ o nu ke be nyi le wɔ o Togo ne trɔ ye alo ANC wa ne yi ŋkɔ ye mina parti ɖe kpekpe be chance mina carré be chance okui te de wo exploité o bon UFC va kpanya ɖo ŋuti CDP atsã ke la va xɔ place a UFC va nɔ aye wa kpata mi sɔ chance na UFC depuis 98 kaka va kɔ ɖo 2010. Ke ye UFC tsã mi va kpɔ ke be nya Jean-Pierre Fabre UFC ke voa mi le dzi ame ɖe ke la kpe akɔ kudo Faure Gnassingbé. Ye mi sɔ eyome sɔ nɔe. 2010 ku 2015 be post wo ke ye mu soutenir Jean-Pierre Fabre. Wogba le page nye dzi mi kpɔ ne ŋua ya o. Ne wole gblɔ nyuie so mia ŋutia, ɛhɛn. Ne wo critique mi kpɔa mi la nɔ zu ame me kewo mi nye o. Ame baɖawo mi nye. Ame ke mu reconnaître na be yi wɔ nyuie wo gblɔe, yi va wɔ vɔ̃e wo gblɔe tsã. Ele teƒe oa, ame baɖawo mi nye. Fike mi dza kplɔ dua sɔ yi o. Adziɖaɖa mi. Ne mi ma to nyawo na mia nɔnɔ, leke nuwo la trɔ ɖo? Leke ye nuwo la trɔ ɖo? Kpɔa wo ɖeka le anɔ s'agiter, hein, egbea be ɖeke, esɔa be ɖeke. Vɔ enya ke wo gblɔna tsã ɖe, womadzo nɔ emea? Womadzo nɔ eme ma? Hein? Womadzo nɔ emea? Adzo nɔ blame, anɔ flame parce que kafla wòsɔ na leke wòle ɖo asɔ ɖo ŋkɔ be bon ne ame ɖe va critique ya, amewo la be o mizu dɔnɔ. Ao ɖe, dɔnɔ ale wɔ nu baɖa ɖe. Wònya? Kafla nya be ɖe nye ŋdzɔ ɖeka dze sigbe leke ame ɖewo dzɔ ɖeka dze ne wokpɔ woe la dzro o. Enu ke mawɔ asɔ dzɔ ɖeka dze enu nyuie wɔwɔ. Masɔ ɖokuinye sa vɔ na dunye. Matɔ anikɔre be anikɔre nu nyui wɔwɔ ŋua wone dzram ɖo ne manya kpɔkpɔ. Ye kafra Mawu ye ɖo nene. Ko le nenea ɖe womato nyawo tsã wo mɔe ne wɛ amewo la lɔ̃. Munye be ne handicap tɔ vɔa wone gba lɔ̃ ɖo leke wòle malgré ça wòle wɔ nu nye vɔ wogba le nene vɔ̃ɖia ɖe mi la be Mawu nya ke ŋgbe kreye wo nene. Kafra nye le zu vɔa ɖe nu ke ŋuti wòle nɔ nuisible nene o. Kafra ye leke wòle attaquer mi le wɔ nu ya. Kafra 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 ne Mawu sɔ afɔ ame eve kɔ abɔ nɔ sigbe miawoa wòla va nɔ ƒo tome na mia désordre. Wòla va nɔ tu vas nous rentrer dedans plus que Yak Dameran et Kadanga Abalo. Wòle kpɔea? Vɔ̃ɖivɔ̃ɖi nyenye ke nu ke kokokoko ye wòdzina be yi tsã ya gblɔ nya ɖe kpo vɔa enya tramatrama kpo be nyo gblɔna. Gblɔ nya nyuie. Wobe adzre le womele gblɔe nyuie ɖo wole critique sia ɖo tsã critique ye wosɔ va. Woma calmer, woma tsi zoa, wosɔ zo va le kpe zo. Mikpɔ leke mi dzɔa yia. Vɔ meke woe tɔ nyɔa dzi o. Miawo ya. Mi ya kɔ DMK ɖu dzi. Peuple ŋutɔe tsa DMK. Bon, mia reconnaître kpɔa fair play bia bɔ nue. Ifi mi, mi le bidzi be peuple amu sɔ yewo kpɔa, mi le kpa nya ɖo DMK ŋuti sɔ le démobiliser peuple. Leke peuple ŋutɔ le mobiliser ɖo jour d'élection le gbotoa ko be yeawɔ fraude mi kpɔ nu ke dzɔa. Afi ko kpatɔ be yeawɔ fraude le mi kpɔ be peuple le mobiliser. Résultat ko yɔ peuple le prêt la défendre be résultat vɔ mi sɔ enya tramatramawo agbewo me ale wɔ jeu lo e RPT ŋutɔ tɔ ɖo ye be si dzo. Wobe yeawu be si dzo. Wova yi gbã eba xoe. Wowɔna jeu tsã nenea. Asɔ sɔn ku viwo, mama yɔ viwo de afɔku mea. Leke wɔ mi baɖa nene o. Vɔɖi vɔɖi nyenye ke le mia mea ɖe. Yi na ŋutasise dzi ɖuɖu le kplɔ mi. Jour ke mi la trɔa ofuvi kataku ame baɖa sigbe wowo mi la trɔ le dzime awɔ nu nyuia. Togoa la trɔ. Ɖoa dukɔ baɖa ya me ye kplɔla baɖawo to le. Ne dukɔa nyoa kplɔla nyuiwoe la to le me. Wole kpɔea? Ne wotrɔ ya ɖe matoe nɔ be le frein. Na wò politique wa wò politique utile. Ye enu ke be nyi mi le wɔ ɖe, mi le mobiliser dukɔwoe. Mi le mobiliser dukɔwo. Nous sommes d'abord des ambassadeurs chargés de la mobilisation pour obtenir l'alternance. Après, on sera des diplomates. Ame si gbe nyo ma démissionner kaba tsã. Ose gɔmea? Parce que agbledela mu nyi, exɔtula mu nyi, akpasese be dɔwɔla mu nyi. Nye mu nɔna bureau. Mɔ bureau be dɔ ya nu ye mu ɖasi. Mu ɖasi ose gɔmea? Hein? Awɔ dɔ, ado mɔ, enuwawoe mu wɔna. Nye ŋdza te nɔ diplomatie me sugbɔ. Wokpɔ langage nyea? Nye mu wɔna yi o. Kpɔ nu ke France ɖe wɔ le Tchad ɖa. Mi wu Idriss Déby. Gouvernement le, assemblée lea, wo dissoudre kpɔ. Mi ŋlɔ discours. Ambassadeur cité wo va féliciter militaire ke wo wɔ putsch. Kpɔa nya ma nɔ funu kpɔa ma be leke leke be pour la stabilité comme si. E ne civil wo kplɔ dua, womate na ɔ sɔdzɔwo be wo ne wɔ sécurité le dua me o. Wole kpɔa, diplomatie wa, donc nye mu nɔna nuwɔ me o. Ose gɔmea? Nya be wonɔ me mi ambassadeur pour la mobilisation d'abord. Ye míawoe yi gouvernement gbɔ va yi défendre e peuple. Ye parlement français te wɔ débat so élection ya ŋuti. Parlement allemand le débat ya dzi. Wova le ɖadze be mi va yi le gblɔ be problème enyi parti politique be problème. Nu ke ŋuti woɖana dzi nene o. Womana anyi kpoa. Nu ke le fiɔ gbinu nɔ ye woma bɔbɔ na anyi kpo. Ne nu ko la gblɔ la nɔ utile agblɔe. Mi le ƒo nu ƒo. Leke aɖoa miawoe tɔ adziɖaɖa kudo attaque dzi ye mi le ɖe nya gɔme na dukɔ. Dukɔa dzesi gɔme na mi. Mi be yewoagba yi élection régionale la, mi yi. Mi yi miabe yewo dzagba va yi wɔ campagne, miakpɔ nu ke la do go so eme na. Mi yi, miɔ mi gbadza biɔ mi nya ɖe kpo. Enu mu kpe na mi o. Enu mu kpe na mi o. Ne Togo atrɔ ɖe, ame si gbe woa, parce que miawoa Suisse be politique ke be wɔna, Suisse be organisation du travail, convention collective de travail, ye mi dza plaquer ɖo Togo a adapter ku miabe réalité wo. Suisse be système de formation ku apprentissage le meilleur au monde, ye mi le dza appliquer. Suisse be politique sociale ye mi dza appliquer. Ega le Togo si be nuwɔame tɔwoa Etat la prendre wo en charge. Ofovi katako ma ke nɔ kpe fu nene ne Etat responsable le Togo ɖe. Onya ŋke nyi président gbe yo mea. Biɔ se afi ke wo be nɔe, leke be wɔ nyuie na amewo le port ɖoe. Leke be ɖe amewo le ahedada me. Leke be mana ga na amewo le ba xome ɖoe. Mi le gblɔ be fi gã. Amea fifi kakakaka kpo egbe ŋɖe kpe ŋgba le esi wa. Mi buna tamea. Mi buna tamea. Ye ne miawo mi le régime ke mi nya sã va yia me. Ega la ble kpa be oya yim le dzi o lo. Eh, ne oma va rendre hommage na ame ɖe, eh, Aƒetɔ Daoku Pere. Enye ame ɖewo ke enye ame honnête. Vɔa nu ke me va nyi tsã, mava gblɔe ɖo nye kui mi do go. Ewɔ nyuie nam kpɔ. Mava wɔ hommage na Daoku Pere. Vɔa, míanye kpo be ɖe mía kpata mí nɔ régime RPT me ɖo parti unique be nyi. Wozina mía dzi mí ɖuna animation le míabe sukulu. Ne womu ɖui o la ƒo wòle se gɔmea. Donc aveglo ma me mía kpata mí nɔ. Ame ɖewo ya ŋku ʋu na mí kaba de 90 a mí to le eme. Ame ɖewo gba be o, ame yawo dza va tsaka dɔa nu ke dzɔ. Ɖo ame sugbɔ le régime mea, wonya accord ke ye François Mitterrand wɔ ku dictateur wo keŋ gbɔe sɔ imposer multipartisme. Multipartisme wa mu dza na ŋɖe kpe o. Désordre kpo be dza créer. Ame kewo se gɔmea be nɔ yewoanɔ funu ne yewoakpɔ leke ye yewoadzɔ régime a be woŋgba nɔ très tyrannique o. Ye wone nya leke wo la mener politique opposition ɖo be edu miabe duwo ŋgba tomber en faillite o. Les gens comme Agbeyomea, ils ont cru encore que be yewo la te wɔe ɖo ɖe be équilibre ba nɔe, opposant ne nɔe voa be edua ne trɔ ne mia miayi ŋkɔ. Ke va kpɔe be système a nɔ woɖoe be yewoasɔ nɔ pouvoir éternellement. Ye yewoazi Togoviwo dzi, yewoana amewo nada he. Ŋɖe kpe wɔwɔ ŋgba nɔ ame ɖe kpe ŋuti o be ne wova sɔ bieve na ame sia amea, wone da ƒa be ao Yehowa akpe, e président akpe. Ke be kpɔe nenea, eɖoe be yeawɔ réforme. Ko wogbe kpɔ dzi la wui be si dzoe. Mi ma bu tame ma. Wobe yewɔ soso le dzi vɔ ne du dictature la gbã, amewo dzona le régime me dernière minute. Ame ko dzo 20 ans ya mi le zu ɖe. Ame ko la va dzo esɔ la kpe ɖo míati régime la mua ɖe. Mi le décourager wo ye. Politique sociologique yo wɔ. Hein? Oya tɔ wa le ve ŋutɔ quoi. Ose gɔmea. Nature, culture, société. Ne se wa dzi nɔ. Ose gɔmea. Ne se wa dzi nɔ. Ne wokpɔ be ŋtsa mɔ ɖe mu nyɔ gblɔe nam. Vɔ nu ke mi le wɔ mi la nɔ accuser mi o. Mi le élection mia nɔ wa dzi campagne ne nya ka mo gblɔna nu goɖogoɖo ame tɔe la dzɔ. Mu dzɔ kpɔ vɔa mi va biɔ Jésus Christ be a mi gblɔ ɖe ke mu dzɔ o ɖe. Ye première fois eya phrase de campagne wo ke ye dernier jour de campagne enua ŋuti wonana be nuke o au moins ŋkeke ame eve alo ɖeka ku fã ne so campagne gbakudo élection me be amewo va kɔ ne dze anyi. Procureur yo alo CENI be président ƒona nuƒo be nya ko kpata mi gblɔ le campagne ame sia ame ne ŋlɔ be ame sia ame asi yɔ ye ame sia ame wɔ edo vivi ebe parti ŋuti be amewo ne va da akɔ na ye. Miaŋlɔ be nuwɔ miɔ mi va va le ɖe nuwɔ tɔ aze gbɔgbɔ ke wɔ aze aze vɔɖi vɔɖi nyenye ke wɔ epete nyi ɖe mi le wɔ dɔ kudoe epete nyi mi le wɔ dɔ kudoe. Ne mi le dzi Togo ne trɔ ame ɖe kpe ma yɔ mi tsã o ɖe, mia be a miabe futɔ ya agbe yome ɖoe dzia, mia nɔ agbe yome yome. Mia kpata miɔ communiquer mi re mi reconnaître Togo debout ame sia ame. 2 jours kpa mi gba trɔ ɖo ŋkɔ wo xɔ gae, wo xɔ gae. Fovi katako mu le buta mea. O ma zã gbe wa be ɖe ba nɔ kote nyuie ne lui ta ne ba nyoa. Eh? Ye mia ame kewoe nu le wɔ sɔ wa miawoe gba le tsaka emɔ me na alternance ya. Monseigneur kpɔ dzro be nu mele wɔ zizi na wa. Okpɔ leke wòvɔ̃ ɖia, fuse na ƒle telefone vɔ telefone wa dzo nɔna wò attaquer na groupe ke me be ne lutter le be ne alternance ba vae. Yo gba amea ku zɔ va le wɔ discours nyuie be eh be ebe attitude ye nyɔ. Ɖo amu to eɖokui ɖo parti me o. Ele dzi kpo be alternance ne ne va be nene à peu près Togotɔwo le ŋua nene mi ɖo la wɔe ŋua fovi katakpo hypocrite ye wonyi. Ame baɖa sigbe wowoe na Togo mu le trɔ. Woe trɔ ya ɖe mu ɖoe le dzi nɔ parce que wole wɔe xoxo ele vem quoi. Mle kpɔ be ne mva ɖoe ŋti na amewo la be o ame dɔnɔ wa tsã wole ɖo nya ŋti na vɔ dɔnɔa le nuisible ɖe. Eh? O ma sɔ notoriété o na sɔ kpe ɖo lui tia ŋti ne va yi ŋkɔa. Eh? Nye mu signé ANC kpɔ o ɖe. Ni UFC kpɔ ɖe vɔ mu nɔ yome na woe. UFC be physio le asinye mu kpɔe ga ɖe me le fie. Ma sɔ wɔ live ɖe na mo ne kpɔ nu ke mu nyi na UFC va yi ɖa. Nene mi nɔ ŋgodo me na ANC tsã. Vɔ wowɔe va yi sia afi ɖe. Ame bu vae. Sati parti ɖe kpekpea ne no no ɖoea ebe apogée nɔ nɛ. Ne apogée ya va kpoa mi nya be déclin ya dza va kpoe. Parce que mi sɔna stratégie ɖe kpoa mi ŋgba changer nɛ o. Ɖo mi le kpɔ ale le eme. Ao ɖe. Ŋɖe kpekpe le trɔe. Enu ŋkeke sia ŋkeke le sɔ nu yeye le va. Ebli ku kodoa ye wokpɔ be emiɔa, ne wodzo esɔ alo ŋkeke eve, ŋkeke etɔ̃ ne wogbava, menye nu ke ye wokpɔa ye wogbadza kpɔ o ɖe. Vɔa miawo ya miabe ANC nu ke be nyi gake me wokli ye kpo be gba nyi. Amezuzu be parti, patapa be parti, akpososo na ame. Miawo kpoe lo, ne menye miawo ame ɖe kpe o. UFC a tsã nene kpo be nyi. Mikpɔ leke Togo ale ŋgbe dome. Ye mi le gblɔ be ɖe ŋgba nyi parti politique be DNK mu nyi parti politique o ɖe. C'est un regroupement de partis politiques et de société civile. Mi ma se nua gɔmea. Enu ke na C14 mu marché wa ame sia ame be ye be susu ye. Fifia Monseigneur kpɔ dzodzo ɖe susua be leke ye ame sia ame la se plier ne. Parti ke wole me ko se plier nea popose le kaka mi election mi ɖu dzie. Miawo mi gbe be yewo nyi nu ya, nu se nu donc yewo ma va ƒuƒoƒo ŋua me o, yewo ma bɔbɔ yewo ɖokui na Monseigneur Kpɔdzro. Monseigneur Kpɔdzro gbɔ leke kpɔ ŋutia ne ɖe kuku na yewo publiquement. Yɔ mi dzra ŋutɔ, mi ke la ɖe kuku na mi o. Mi ke la ɖe kuku na mi o. Ke ye amewo le ku ɖo miabe parti o ta mi va ɖena kuku na peuple a. Peuple be ŋku le hu, mi la kpɔ nyuiɖe. Mu le nɔ jour ɖe ke ŋu ɖe la kea. Mu nyi RPT ni ŋuti mi dza si te ɖo contre les faux opposants aussi, les businessmen. Mi la baka mia kpata ye. Mia kpɔ nyuiɖe. Ye atrɔ atsa enu ke nyɔ na Togo, mu nyi enu ke nyɔ na ANC o. Ose gɔmea? Ose gɔmea? Je te le dis à cœur ouvert. Atrɔ. Ose gɔme ma? Ne agitation wa élevé ŋkuvi, ana anyi kpɔ. Et puis parle peu dans les plateformes, nature, culture, société quoi. Nde kpekpe kpo, test o copier na o kpo la fi de, o ma se gɔme tsɔ asɔ plaquer, mu sɔ na ku réalité o. Problème wa kpata kpe wa, mu sɔ na ku do nde kpe o. Ye enu ke mi nya mia sɔ va nɔ ta ɖo ame ŋuti, atikpo ke le ŋku dzi na mi, ye mi sɔ le kpɔ exakui ke le miabe ŋkuwo dzi. C'est la diablerie. Gbɔgbɔ vɔ̃ nyenye ŋua. Ele sie ɖeka bɔsamu sɔ Biblia be yidza évangéliser Yesue, le ɖo nu na Yesue. Ne ɖe Yesu mu nya Biblia, trɔ sɔ Biblia sɔ nya bosam dzo wa, ela dze tete kpɔ me. Enu ŋua mi le wɔe ŋua. Enu ŋua mi le wɔe ŋua. Eh? Ahafovi katakuo va, obe wo, un ambassadeur qui dit qu'une personne en situation d'handicapé est un malade. On ne peut voir dans la République du direct. Montez aux jeunes que vous avez une substance dans votre quoi? Dans votre tête. Handicap n'est pas une malade. Non. Et c'est un tétra... Comment ça s'appelle? Tétraplégique et tétraparaplégique. C'est-à-dire, l'usage de tes pieds, de tes mains sont limités. C'est un handicap, c'est un malade en quelque sorte. Au Segomea, au Lefi, au le commenter, tiens, bravo, tu as du cœur. Tu as du cœur. Vɔ le Zuma. Be substance mu le tago me na me wokpɔa wogba vɔe ɖi wogba va fie gba va le zua me fovi kataku omdza trɔ wo na omdza trɔ etame si na wo kpe wovɔe ɖi wokpɔa wogba va fie wòle zum be susu mu le tago me na wo wokpɔ le ko vɔe ɖia wokpɔ le ke ye wovɔe ɖia e ame kewoe ɖo limite na woabe usage des pieds, des mains dɔnɔwoe nye maladie le vovovovoe woɖo handicap ɖe ame ɖewo nyina handicap mental alo etsã gba kpe na woa kafra nyim le zu etrɔ ya o mawoe ɖo nene eɖo mi vovovovo ŋtsã ne msi to kpɔa wòla kpɔ défaut le afɔ nye ŋuti edri le asi nye vi ɖe bɔn edzɔna dzi na nye ŋutɔ parce que leke mawo ɖo ma nene be ɖo me wa wokpɔa akɔta nye le gbadza ose gɔmea donc c'est ça, c'est ça, hein. Dieu m'a créé comme ça, il t'a créé aussi comme ça. Voilà leke mawo ɖo wa ɖe sɔnɔ utile ye mu le gblɔe wogba va fie le zua me wokpɔ be yemdza trɔ wa ho na woe ho na woe wovɔe ɖi sigbe leke togotɔwo vɔe ɖi nene ye mawo sɔ ŋutasese be ɖe asi le ŋutasese be dziɖuɖu ya ŋuti parce que leke mi le ɖo ya ne vovo lia o mi dza nɔ dza mia nɔnɔ kɔ ɖe be démocratie le ŋkpɔ leke parti politique wo ɖana dzia ɖe vɔɖivɔɖi nyenye ta ne mi be mia popo la be yewoa yom le kpɔ nua nenɔ be ya la démocratie, tout le monde est libre de faire comme il veut. Wobe ya la démocratie vɔ mi be yewo le lutter ne yewoakpɔ démocratie abe démocratie mlo donc ne la dɔn mia dzia mia be o démocratie le ne ma dɔn mia dzi oa mia be o démocratie mlo lo régime tyrannique yewo le mi kpɔ aɖe ame ve le nu me na mi si gbe dan nene fovi katakuwo mu le dza trɔ o. Ɖe kpo ma to na dukɔa be ɖe ne nya be ame si gbe miawoa ɖe afɔku mi nye na dukɔ ya. Ko nɔ ŋgbe dome na mia problème lo. Ko be yeakpɔ afi bu kpoa mi tɔ ame zuzu, mi créer labo sɔ zu na mi. Wotsɔ nya ame zu la ɖeka. Parce que ne Jean-Pierre Fabre sɔ 5 000, 10 000, 20 000 anene o, sɔ na o kpɔ evɔ. Etɔ zu mawu na o, ega wa mu vɔ na. Mi sɔ va yi le bia crédit le Facebook dzi be yewo le wɔ dɔ ne na mi crédit. Eŋu mu le kpẽ oa? Wo ne nɔ crédit ne asɔ zu DMK alo eŋu mu le kpẽ oa? Eh? Tɔnyewo, ɖovi kataku ɖe. Ebe nya dzi va na mi wetrɔ ya. Eh? Enuwo le gbãgbãgbãgbã. Ke ye ŋutɔ ŋlɔna be nature, culture, société. Aŋlɔ nu tramatrama ɖo. Eh? Ebe ŋkɔ, ebe chaque jour qui passe depuis le 22 février, en réanalysant les critiques contre Fabre, ce qui se fait aujourd'hui par la dynamique Kpodro, il y a beaucoup de questions que tout observateur réfléchit à se pose. Les critiques adressées, critique, c'est une critique dont adressée, elle doit la prendre E muet, E accent aigu, E muet S, au moins E accent aigu S, oui. Au do la cuno a posté nous les Facebook dit, hein. Les critiques adressées à Fab, c'était juste pour se substituer à lui et à son parti politique et pour faire pire, bon. Eya ame ɖe ɖo eŋuti nɔ be vous avez fait même chose pour UFC. Wokpɔ afɔvi kataku. Enu tramatramawo kpo ŋlɔna. Wogba ŋlɔ ɖe be le candidat de la dynamique Kpɔdzro n'a pas une base de militants dans tous les quartiers, villes, régions et villages. Les autres membres de la dynamique Kpɔdzro n'ont pas une assise populaire et Monseigneur Kpɔdzro n'est plus actif dans l'église catholique car il est à la retraite. Wokpɔ wokpɔa ewo ya susuwo me ya hɔhɔe lia. Ho na onya katoliki be ɖoɖoa. Eh? Retraite ke be lo. Egba nyi archevêque émérite. Egɔme be edɔ gbogbo ko la ɖo nɛ. Ne dzroe ye ba wɔ ŋɖe. Ɖo kpɔe be nu ti kɔ nɛ vɔa. Ami sisi ke be xɔ exɔe kaka sɔ yi ku me. Mikpɔ leke mi le flu dukɔa le ɖadzea. Il n'a pas reçu le soutien actif de ses collègues évêques et prêtres qui sont en activité, d'où plane le doute énorme sur le vrai rôle des religieux et religions sur le plan politique en Afrique. Toute la dynamique Podro a fait la campagne autour d'une prophétie qui devait être accomplie avec Agbéomé cette année. Résultat, la dynamique Podro se trouve aujourd'hui, bon, nyungba kpɔ nukpɔtiɔ parce que capture d'écran no amusé fovi kataku o vɔ̃ɖi o vɔ̃ɖi gbɔgbɔ ɖe le me wa gbɔgbɔ nuisible ele togotɔwo sugbɔ me o vɔ̃ɖi ŋutɔ ne womdza te de dynamique ne xɔ pouvoir abɔ nu ye nu ka nyi tɔ o nu ka nyi tɔ o adzri adzɔ gake me anisekutɔwo le kpanya ɖo ame ŋutie. Nye mi le ɖo ŋuti le ɖe nu gɔme agɔnwa mi dzia mi sɔ mia tɔ wla va le ɖe mia tɔ fia ho na mi. Miɔ mi reconnaître be ɖe mi le critiquer mi, mi le attaquer mi, mi le ciseau, mi le drazo ɖo mia dzi. Nu ke ŋuti o, miawoe tɔ adzeɖaɖa dzi ye mi va le kɔ adzeɖaɖa me. C'est ça l'honnêteté. Vɔ miawo mi be wo DMK tɔwo le zu yewo lo sans dire que yewoe tɔe dzi o. Yewoe be le ve be peuple am voter na yewo be voter na DMK o. Gbeke gbe ye doa la trɔ. Gbeke gbe ye doa la trɔ. Wokpɔa ŋbe ma ke wɔe le français gbe me tsã vɔ mu hiã o. Enya ne nɔ mía dome ye ame kpɔtɔewo nɔvinye kotokolitɔwoe, akpɔsɔtɔwoe o, mobatɔwoe, basaritɔwoe, wola dze agbagba la se émission ya gɔme. Mía nɔvi Benin ku Ghanatɔwo tsã la se gɔme. Kudo Togotɔ ko kpata le gbedzia, wola se gɔme. Ɛɛ, wobe le ŋsala míanye le axome. Mawɔ asra ŋua ya na wò. Be nyi ma do français ba amewo ne se gɔme ku mi o. Vɔ ne wotrɔ dzi va va kpɔ gba va le zum le live ya gɔme be substance ɖe kpem le tagome na ame o le kpɔa o baɖa. Wo ŋdza trɔ dzi me edzi wo me se wu kpe. Wo kpɔe edzi wo me se wu kpe. Donc anɔ edzi sɔ nɔ yi. Le mía ku wo dome ame ke ye le difficulté me hiã eta be subvention sɔ wɔe nyi wo menyi míawo yo. Míawoa mi ɖo fie be woma. Mi dzi mía viwo le fie wotrɔ zu fie tɔwo. Edɔ le mía si. Ne edɔa gblẽa caisse de chômage ne wogbe nya wɔ dɔ be soupe ɖeka tɛtɛtɛtɛtɛ kpoa wola be o bon wo ŋutɔ tsã te ɖe asi dɔa alo awɔ popose kudo aƒetɔ o. Wola ɖe asi dɔa yi chômage. Ega ko xɔna ne 6000 ya wola nɔ sɔ 80% nɔ na wo le chômage kaka 13 mois. Ne va yi ye wobe mawɔ dɔa ayi ŋɖe tɔ aide sociale. Aide sociale nya ne ne be nyina miabe 600 000 alo 650 000 CFA yo sɔ nana mi. 1000, 1000 et quelques yo sɔ nana mi. Ba sɔ do gome. Wola tu kɔndzi be fe nɔ, wola tu xɔ fe tsi nɔ. No be wɔ formation wola tui nɔ. Nu ke gba hiã mi mi be mi le do nu Togo be nya mo. Miawoe mi le fa na. Miabe le wɔ zizi na mi. Miabe dua be le wɔ zizi na mi ma bu ta mia. Mia enya ɖewo le mi ma te gbɔ ɖo la va lé mi tu. Wola va wɔ nuku mi. Diaspora la gbe fi mianɔ to na be miava te mia dzi. Fofi kataku. Wom dzesi mo ɖe. Commandant Olivier Ama, un commandant de gendarmerie et ancien directeur du service des investigations des recherches SRI gendarmerie. Onyanke service moigné. Et to zu skrik egbeya. Ebe directeur xoxoa Olivier Ama. Ye nyi chef. Na opération de maintien d'ordre le campus gake me míwɔ mouvement. Sɔdzɔ la lé tu kudo gazo leke kpoa à 20 30 mètres enye nɔna ŋkɔ na fu la. Ne mi la tɔ attaque dzi nye ŋutɔ sɔna akpe tutu gbãtɔ adana. Mu nu me mu le wɔ miabia ame ke wɔ campus année 2003, 2004, 2005 me. Wola gblɔe na mi. Ye commandant Olivier ma egba sɔna admiration wa nam leke mi nɔ intrépide ɖo. Chance ke ye enye kudo les anciens leaders comme Lonson Alphonse Elou, Lamboni Laurent Frédéric Aka, qui encore? Nyandi Kondi Thomas, chance ke mi mu ɖo wa, ye nyi be internet WhatsApp kunuwo wo mu nɔe miabe temps o ɖe. Nyangba ɖo chance sɔ wu grand frère ŋɔ woabe temps ya nu ke te internet mu nɔ radio kudo tract wo kpo yewo mana ye. TV te mu dza gbɔ nya o gbe ɖe o ɖe. TV privé wo tsã mu nɔ ga wa me leke o ɖe. Wokpɔa? Donc egbea internet le ne fovi kataku nye ŋɔ tsã kpoa wola sɔe da ɖe YouTube dzi. Ne be to ta alo na desɔn le nume nea ele Facebook dzi, ele WhatsApp dzi, esi gbo le Twitter tsã dzi. Donc wosɔe be nu gã ɖe wòle wɔa, wo plutôt enye réseaux sociaux be agitateur ye. Nous, on a été des hommes de terrain et nous sommes encore stratégiquement des hommes de terrain. Miabe critique koe na be 1er octobre ŋua va place d'indépendance mu va wɔ vidéo ŋua ye. Le 1er octobre 2019. Et le samedi 4 janvier 2020, ngbato présidence de la République be ŋkume. Enu ke dzɔ zu ŋua ɖe, sɔdzɔwo le mue. Sɔdzɔwo le. Vɔ habileté ke ŋɖoa, ko va encercler miabe ŋua kpoa, musɔ téléphone nye sɔ wla ɖo siège arrière agɔme. Ye nu le grand frère be téléphone. Wo be mu filmer nu, be mu prendre photo, be awo. Mu tsɔ kuku nye mu tsɔ tsitsi nye. Wo nya be nye o. Yo fouiller téléphone a. Wokpɔ corbeille me kpɔ be nye supprimer be ma va récupérer ma. Ebe o, chef, aɖiɖɔ tom ɖo aɖiɖɔ le fie parce que ŋkpɔ nyɔnu ɖe le ŋkɔa eke mi dépassé kpɔa ŋtsa aɖiɖɔ tom ɖo aɖiɖɔ. Ye musɔ téléphone mu le wɔ appel voa musɔe da ɖo main libre dzi be frère tsã ne se be kpɔm kaka kpoa. Ok. Bebe ya vérifier identité wo. Mu biam tɔ nye o, frère kpo be biɔ. Ne ɖo biam identité nye ɖe. Donc be Suisse mi sɔ ami be hein. Ouais, me lancer conversation. Be, ben chef, pourquoi c'est interdit de stationner ici? Aux États-Unis, on reste devant la Maison Blanche. Mi non na Maison Blanche be kume ne Obama alo Donald Trump va yina mi dona gbe na wo o va serrer na mi. France mi non na Élysée be kume mi dona gbe na président. Suisse palais fédéral ya e moto funu va ya monsieur metona. Ye mi ŋutɔ miabe président ɖe mi ma kpɔ be non, ici ça ne se passe pas comme ça. Bon. C'était une manière de le rassurer que mi intention gbegble mi sɔ va. Ye mi dzo zu wa. Miawo ke gba ke na nu be ke mi va donc mi le babla me kudo régime aho na mi aze gbɔgbɔ le ɖe fu na mi. Aze gbɔgbɔ mi le possédé. Mi le obligé ame. Mi le obligé ame. Hein? Be wone ta nu alo wone ɖe wa ɖo ko gɔme mu nyɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ wa mi ɖe ɖa afɔvi kataku gba ɖe commenter nu o ya ɖe ŋɖe wɔ enu ŋɖe be kpɔ quoi ŋɖe be kpɔ ame ɖe be ŋkɔ fovi kataku. Dieu même sait pourquoi il a disparu les pieds du serpent. Vraiment, tu es mauvais comme un serpent. Bon, en tout cas, et du coup, si je suis malade, non, c'est toi qui es malade qui ne veux pas comprendre. Hein? Au second, et des malades comme toi, je n'en veux pas. Voilà. Au second, il y a commis les gloires. Ɖe kpekpe game ke ye ame ɖe xɔ ŋkɔ na lui ta mi nɔ yome nɛ. So ga eme tikpi va va ye mi nɔ yome nɛ kpa mi di nya le opposant kpɔtiɔ kudo ANC tɔ ŋuti. Mi be o. Mi nya be ɖe aɖiɖɔe wa emia ŋutɔ le ŋgbedome gbɔnɔ. Monseigneur Kpɔdzro kɔ agbe yiwo me ku DMK wo va xɔ ŋkɔ zɔa funu ye opposant va ɖe woabe eme fiɔ mie wa womle dzi alternance o ɖo alternance ava wova yi le da kɔn ku alternance tɔa va yi le discuter ku dictateur ke gea le sɔ reconnaissance le ɖe minyanya ko le to na mi le diplomatie mea mi mu le gblɔe o ɖe mi mu le gblɔe o ne mi gblɔea miatɔ mi la sɔ kpe la da miabe opposant wo mi la da wo ikpea donc mi lé mia ɖoko miawɔe ɖo ɖe be dua ne trɔ mi se gɔme miawɔe ɖo ɖe mi sia ye kpoe mi le dzi donc ɖe miabe analyse woa mi ɖe asi nu wɔm ne miabɔ nu kpɔ diem kaba wɔ eke ba te wɔa na fi ke be sia mianya be a mi te wɔe ɖu dzi alo mi te wɔe ɖu dzi o vɔa ne mi va le kpe eta ku mi mi le da kɔn ku mi mi le do kpɔ atame na mi vɔa mi le bia fɔ nya si gbe anya ɖe kpɔ mi kpɔa mi ŋgba le gblɔ fɔ nya si gbe be nya kpɔ dzro DMK gbe me be nya kpɔ mi le gblɔ vɔ miawoa fɔ nya si gbe nya be cible lobi ko kpata mi le wɔa enya be cible vɔa mi ʋuna parenthèse be ne mi da dze kpɔa mia klo nu le adzia dzi kpɔa sɔ nu tsɔ mia dzi miagba nɔ kpɔ miagba yi miabe mɔzɔzɔa dzi ye ŋua ɖoa mi le si gbe obstacle va le so ŋkɔ na mi be ame ke mi le dzi la cible aɖe dzoa mi mu le kpɔe o ne wodza da tu ŋɖe ye ŋɖe va xe nua be ŋkɔa adzagba ɖe nua dzo alo a changer position ne ate kpɔ enua mi le xe ŋkume na mi ne mi ma kpe ɖe mía ŋuti oa mi ŋgba do nuƒo na mi o mi le se gɔmea vɔa woe am le gblɔ na mi be ɖe alternance la va kpoe enu ya heaven knows Osibisa groupe wa ke dzi ha wa wònɔ celeb ga ɖe me aka ye One Voice Choir enyi Adventiste be chorale le Accra. Emesa Esilfie enyi compositeur ɖe ke arrangé ye ƒo na mi gɔmedzedzea be ŋgbedonyigba wa mi nya be mi la ɖe afɔ funua ne gba didi tsã ne mɔa dzi gba sese tsã na klãtso gba le tsã ne gbedada ƒo le tsã edzidza ya ƒo tsã mi la ɖo ŋgbedonyigba dzi miawoe la xe mɔ ne o mi te wɔ ɖe kpekpe mi te wɔ ɖe kpekpe miawoe la xe mɔ ne o mawu ya ŋɖe kpekpe le ɖoɖo me ne ne gamea sua ne DMK dzi ba to la trɔ togoe la wɔe ne ame bu tsã ya mawu be lɔlɔ̃nu ne va eme mi sia donc mi kpɔ alternance enu ke ye mi ma te ŋu wɔ ba do alternance dzi o kpɔa mi bɔbɔ na anyi ne mía ɖeɖe míawɔe mi ŋgba va nɔ tsaka mɔ me na mi o première fois ya ye ame va le tsaka mɔ me na mi mi wɔe ku tikpi egbea mi le wɔe ku agbewo me ku monseigneur kpɔdzro mi nɔ te ke mi te ɖu dzi o kpɔa miabe temps va yi ne mi trɔ se ɖe organiser a dukɔa la gba nɔ yome na mi vɔa dukɔa nya be awo en miawoe en Jésus-Christ en agbeyibɔe entre temps tikpi egbea DMK ye DMK tɔ mo attaquer mi o ɖe ame ko le DMK megbea wokpe ɖo mia ŋutie ye gbea mi va le attaquer DMK Togo ame nene ye le o ɖeka kpoe ɖeka kpoe mina miabe dziwo me ne kɔ ne be kɔa ɖe mawu la te nɔ wa me ba trɔ mi atrɔ Togoa ne mi trɔ kpa dua la trɔ ɖo edu ŋutɔ mu nyina du o amewo nɔna eme nyina be nyina du na ame vɔ̃ɖiwo le dua mea du baɖa ba nyi na ame nyuiwo le dua mea edu nyuie ba nyi mi le kpɔa ye wa ne mi sɔ Suisse ame nyuiwo le eme ye dua nyɔ vɔ ne mi sɔ du ɖewo si gbe Grèce ya Portugal Espagne Roumania amewo baɖa impôt la sɔ nɔ wla do fiɔxa no be ame ne wɔ dɔ na yewoa efe ko tuna ebe mama me tsã wo ma sɔ na wo. Enu dan kawo mi kpɔa? Enu baɖa ye Mawu mu le kudo wo. Edu ya impôt nana nyi na fierté na mi le fie. Mi va déclarer na impôt. Mi va déclarer na impôt. Wo la sɔ impôt ɖoɖo la tui. Enu wa yo sɔ fiaxa sɔ kpɔna enu sugbɔ dzi kudo nuwɔametɔ nuwɔametɔ kewoe so duta réfugiéwo. Ye wova fie be Suisse ne xɔ na yewoa, ega wɔn amewo nana wo le woɖuna nu. Míawo tsã ke mi va eme wonana mí nu kawo egbe mí le dɔ mí ma na impôt. Ya ame ɖewo sɔ wlana kutɔwa. Nene ye du kewoe le yi ŋgbe domea, Grèce ya, Espagne, Portugal, Romania, ye wowɔna ye wa. Ena dɔa mle yi ŋkɔ. Mikpɔea? Ɖo amewo vɔ̃ɖi le du ŋɔ me. Fie ka amewo be dɔme nyo be o Mawu yra yewo yewo kpɔa yewoasɔ impôt asɔ yi ne sɔ kpɔ wɔamenɔwo dzia. Mikpɔ leke duawo le yi ŋkɔa. Togoa la trɔ ne mi trɔ le miabe dzi me. Vɔ ne mi gbe be mi ma trɔ oa, nene kpo dua la nɔe wa. Ela trɔ godoo. Ne mi be ma trɔ to mía dzi oa, ela trɔ to ame buwo dzi. Vɔ nyea, mawɔ ɖekpekpe be netrɔ to dzinye. Vɔ fovi katakua, enu ko le wɔ ŋua, mana dua netrɔ. Trɔ dzime lo. Ƒetɔ aɖe nyɔ na mi. Mia nɔvi Jean Paul Mɔluelo.